kɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n a wɛni nhial ɛ dee jɛn. Cieŋ kɛn pay amäni kuäl nhial ni pɔrɛ. Dɔ̱ŋ kɛ liak jɛn jɛ mäni mɔl jɛ. Bɛ lɛp thok ɛn bi ji̱ pua̱ny. Ɛ cäŋ ni mɛ cɛn gɔɔydu dee luäŋ kɛ la̱t kɛ lɛpdɛ. Nɔŋ liak kɛ kɛ ji̱ cäŋ ni mɛ cɛn dee luɔt nhiamdu kuɛ. Kɛ ɣöö jɛ luɔt tëëkɛ mi ca biɛ. Bɛ lɛp thok ɛn bi ji̱ pua̱ny. Ɛ cäŋ ni mɛ cɛn gɔɔydu dee luäŋ kɛ la̱t kɛ lɛpdɛ. Nɔŋ liak kɛ kɛ ji̱ cäŋ ni mɛ cɛn dee luɔt nhiamdu kuɛ. Kɛ ɣöö jɛ luɔt tëëkɛ mi ca biɛ. Yɛn ɛ gua̱n nath mi nuŋ di dee puc. Ɛ jɛn gua̱n ki ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n amäni nhial. Kui̱ jɔk kɛnɛ kui̱ jɔk. Cɛ lɛr ɛ wä dee. Mi gɛy nath ɛ cäŋ ɛ pen ŋiɛm puɔth ni kun cɛ kɛ kuɛn. Ɛ liaŋ mi ni di̱i̱t ɛnɛ liak jɛ. Yɛn min a la ni riet bɛ tuɔɔk. Ɛ puɔ̱ny mi ni di̱i̱t ɛnɛ liak jɛ. Lɔc jɛ. Bɛ lɛp thok ɛn bi ji̱ pua̱ny. Ɛ cäŋ ni mɛ cɛn gɔɔydu dee luäŋ kɛ la̱t kɛ lɛpdɛ. Nɔŋ liak kɛ kɛ ji̱ cäŋ ni mɛ cɛn dee luɔt nhiamdu kuɛ. Kɛ ɣöö jɛ luɔt tëëkɛ mi ca biɛ. Bɛ lɛp thok ɛn bi ji̱ pua̱ny. Ɛ cäŋ ni mɛ cɛn gɔɔydu dee luäŋ kɛ la̱t kɛ lɛpdɛ. Nɔŋ liak kɛ kɛ ji̱ cäŋ ni mɛ cɛn dee luɔt nhiamdu kuɛ. Kɛ ɣöö jɛ luɔt tëëkɛ mi ca biɛ. Kɛ ɣöö jɛ luɔt tëëkɛ mi ca biɛ. Kɛ ɣöö jɛ luɔt tëëkɛ mi ca biɛ. Malɛ, malɛ kɛ ca̱ŋ lɔ̱ŋkä. Mal ca̱ŋ lɔ̱ŋ mi gɔaa a ti kɛɛl kɛ yɛn diaal. Gua̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ. Ɛnɔ. Ŋi̱i̱cdan kɛ kui̱ walɛ kä ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa. Kɛ ɣöö na la go̱rɛ ɣöö bia rɔ tiɛm ŋɔaani. Ɛnɔ. Shalom, shalom, shalom. Man nyieni Gariay, malɛ, malɛ. Cɛ inɛ riɛn diaal kɛ ca̱ŋ lɔ̱ŋ ɛ guanan, happy Sabbath gua̱n diaal in ti yɛn thi̱n. Ɛnɔ. Ala ɣöö ŋi̱i̱c ɛn bi kɔn ŋi̱i̱c kɛ kui̱dɛ. Ɛ ŋi̱i̱c mi nyuuth kɔn ɣöö ala ɣöö ŋuɔ̱t ti la ŋuɔ̱t cuŋkä kiɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin dee gua̱ndan derɛ naath derɛ kɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛ. Jɛ la ŋi̱i̱cdan kɛ kui̱ walɛ kä mɔ. Ala cärɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn moc Kuɔth na cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ. Jɛn dee gɔɔydɛ derɛ kulɛ ce̱tkɛ ŋu mi ci wi̱cdɛ mi ci guɔl piny ɛn tämɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Kɛ jɛn ri̱c ɛmɛ mɛ ti kɔn thi̱nɛ. Kɛ ɛn kɛ run ɛ ti te ti kɔn thi̱n ti. Ɛn ɣöö dee ram mi young person. Ala ji̱ ram mi kui̱ run ku. Mi dee rɛ tëkdu dee rɛ dedicate to Messiah kɛ jɛn time mɛ. Dee gɔɔydɛ derɛ kulɛ ce̱tkɛ ŋu. Nɛmɛ ca kɔn com kɛ jɛ yal derɛ kɔn tëë ci foundation ci jɛ rialikä kɛ kui̱dan ni ɣöö bi kɔn ciokiɛn bi kɔn kɛ lɔ bi dɔny. Ci ram kɛl cɛ ti kɛ ŋuɛ̈ni ti tiaani ɛlɔ̱ŋ ti cɛ com, ti ca thuɔ̱k ca jɛ jek kä jɛ, kä cuɛ kɛ com ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɛ la̱t ɛmɛ dee kɛn ɛ la̱t. Nɛmɛ nyuthɛ ni kɔn ɣöö nɛ kɛ ɛn kä run ti tiaani ti te ti kɔn thi̱n ti la a the young, ce̱tkɛ mɛ ti kɔn ɛ. Ala ji̱n puɔ̱nydu mi ci tëkdu ciɛ dedicate kä Messiah. Ratdädiɛn mi ri̱cdu mi a thi̱n mi ŋäc pɛl ɛn pɛl kɛ ji̱ kɛ ciaŋ ɣɔaa. Ɛ lɛl i̱ ba̱ny piny ɛn tëk ɛmɔ ɛ lɛl i̱ ben kä ɣöö bi Kuoth biɛl ɛ bɛ lät kä ram ɛmɔ puɔ̱nydɛ. Ɛ la rɔɔdɛ a go̱o̱rɛ bɛ rɔɔdɛ gɛɛr. Ɛ lo̱o̱ run tëëkɛ da̱a̱n ɛ ti̱i̱t ɛ ti kɔn thi̱n ti̱i̱t ro̱ŋ kɔn ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö mɛn banɛ la̱t. Banɛ rɔ da̱a̱n dedicate kä duŋ gua̱a̱ nan kɛ ɣöö bɛ nɛy kɔ̱kiɛn bɛ kɛ lɛ nööŋ ɣöö bi kɛn kɔl ɛ nɛn. Ba ji̱ lɛ nɛn ji̱n ŋuɛ̈t mi tɔt. Ji̱n nyɛ lɛr Kuɔth mi tɔt kiɛ ji̱n ŋuɛ̈t ɛ tɔt ɛmɔ. Ba ji̱ lɛ nɛn ala ɣöö kɛn tɛn diaal tɛn ŋa̱r nak kɛ tëk ɣöö an dɔ̱diɛn lɛl kä ba̱ny piny lɛl bi lan ni ruac kɛ kui̱ Kuɔth. And then bɛ te nɛy ti ŋuan ti bi ca̱r. Nɛmɛ ɛmɛ gɔaa. Shalom, cä yɛ ner guäthnikun diaal. Ɛnɔnɔ. Dee yɛn bok mɛt, dee yɛn kuɛn kɛ kɛɛl. Kä Peter aniam. Ciök 3 bɛth 15. Ɛ bok mi lɛn ɛmɛ la nhɔk ɛlɔ̱ŋ is my favorite Bible. Kiɛ my favorite chapter. Peter aniam, ciök 3 bɛth 15. Ɛ jɛn kä dun a ɣöö luɔth ɛ Mɛthia, ɛ la Kuäär ni Yacua kiɛ Yecu, rɛy lo̱cnikun ni ciaŋ. Rial a ro̱c kä kööb bia tekɛ mi luc yɛn ram mi thiec yɛ kɛ ŋa̱th ɛn tekɛ yɛ. This is my favorite Bible kiɛ chapter. Rial a ro̱dun kä kööb bia tekɛ mi luc yɛn ram mi thiec yɛ kɛ ŋa̱th ɛn tekɛ yɛ. Nɛmɛ by all means, go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ro̱dan rial kä kɛ dup diaal tɛn kɔn, tɛn ba bi thiec kɔn kiɛ kɛ ŋa̱thdan. Foundation dan ɛŋu. Ala ɣöö dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi dee yɛn a share. Shalom, shalom, brother Charut. Nyɛ dee Zion malɛ, cɛ ner kɛ malɛ, mɛni yɛn ɛ diaal tɛn kan ɛn, ner yɛ kɛ malɛ kɛ cäŋ lɔŋ gua̱n. Dee yɛn a share mi lot rɔɔdɛ. Nɛmɛ ɛ wɛy kɛl ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ. Mi dee ruac gua̱n an dee rɔ cop raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ti kɛ pireni tɛ ti cia pireni kɛ. Ɛnɔnɔ. Pireni ku bä ti kɛ pireni ti cia pireni ku. That is the way ɛn dan ɛn wä kɛ ruac gua̱n an wä kɛ jɛ nhiam. Kɛ run ɛ ti, tekɛ kɔn ŋuɛ̈ni ti kɛ jɛn pek ɛmɛ. Dee ro̱ŋ ni jɛn mi ŋɔ, mi kɛ kɔn balaŋ, dee kɔn balaŋ dan, dee kɔn riɛt Kuoth. Ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛ mëë ya Peter jiök kä kɛ yɛn dee rɛy cia bäl dɛm rɛy biɛn ku dɛm mɛna. You know. Nɛmɛ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ. Bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ nööŋ, kä bi naath bikɛ ca̱r ɛ nyɔk. Ciɛ ri̱c ni kɔn, tɛn ti kä level ti kɔn thi̱n ɛ. Bi kɛn ca̱r. Mi cäŋ dee kɛn ca̱r ɛn ɣöö ɛ thil ŋäcä kɔn bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi kɛn luny ni kɛ jɛn ŋäcä mɛ. Ala ɣöö go̱o̱r ɣöö bi kɔn rɔ da̱a̱r rialikä. Ɛ nyɔk, duɔ̱ɔ̱p ɛn moc Kuoth na cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kuoth moc na cuɔ̱ɔ̱ŋ i̱di. Canɛ duɔ̱ɔ̱r min kuɛnä, tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä Rom ciök 10, kä bɛth 1 wänä kä bɛth 4. Ɛ jɛn ɛnɛ, dämaari min go̱o̱r lɔcdä jɛ ɛlɔ̱ŋ, mi la pal ɛ Kuoth, ɛ jɛn ɣöö dee nɛɛkɛ kɛn. Ɛn dee lar ni ɣöö cikɛ rɔ ka̱m Kuoth duun a ɣöö kɛn kɛ rɔ ka̱m Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋäcä mi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn moc Kuoth na cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ, kɛn kɛn ɛ ŋa̱c. Kä cukɛ guɔ̱ɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱pdiɛn, kä kɛn kɛn go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p ɛ cuŋni Kuɔth. Kɛ ɣöö ca Mɛthia, i̱ ɛ Mɛthia jɛn pek ŋutdɛ. Kɛ ɣöö dee nɛy diaal tin tekɛ ŋa̱th tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala nɛmɛ, ɛ bok mi ruacni Puɔl thi̱n, Apostle Paul, ruacni jɛn. Ɛ jɛn ɛ dämaari mi la pal ɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ, mi lɛn Kuoth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö dee nɛɛkä dee kɛ kɛn, kɛ ɣöö kɛ nɛɛkä kui̱ ca rɔ̱diɛn ka̱m Kuoth. Kɛn ca rɔ ka̱m Kuoth, duŋni ɣöö ca rɔ ka̱m Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋäcä mi duer. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p in dee Kuoth dee ram mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ kui̱c. Nɛmɛ ɛŋu luɔt kɛ mɔ? Ala Puɔl mi latdɛ. Ala ji̱ Juudh mɛn ci kɛn ɛ la̱th nhiam rɛy tëëkädiɛn, ala ɣöö mɛn guic kɛn ɛ lo̱ jɛn duɔ̱ɔ̱p tëëkä mɛn naŋ na tëëkä. 10 Commandment. 10 Commandment ɛ lo̱ ci kɛn kɛ kɛp ɛ cikɛ wee li̱k kɛ kɛ, ɛ lo̱ thilɛ mi dɔ̱ŋ mi lɛl kɛn ɛ lo̱ go̱r kui̱c ɛmi. But ci Puɔl kɛ jiök tëëkä mi te diw. Wi̱en ci 10 Commandment ci kɛp. Ŋuɔ̱t ɛ tëëkä mi te diw kä ji̱. Ala ŋuɔ̱t gua̱a̱r na naŋ 10 mi rɔɔd pal piny bi liŋ ɛn amɛ gɔ̱r. Ala ŋuɔ̱t gua̱a̱r na naŋ 10 mi cikɛ kɛp ŋuɔ̱t ɛ tëëkä mi te diw kä ji̱ ki̱n ka̱n tëëkä mi do̱raar kɛn in ji̱ kɛ ŋuɔ̱t tëëkä diw ɔ. Ci Puɔl cɛ ŋuɔ̱t kɛ wä nhiam. Cɛ wee kɛ ɣöö kui̱ kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn moc Kuoth mɛn moc ɛ naath cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kä cukɛ gɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱pdiɛn, kiɛ cukɛ gɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱pdiɛn, kä kɛn kɛ gɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱p cuŋni Kuɔth. Kɛ ɣöö Mɛthia ɛ jɛn pek ŋutdɛ. Kɛ ɣöö Mɛthia ɛ jɛn pek ŋutdɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö dee nɛy diaal tin tekɛ ŋa̱th Dee kɛn tekɛ ŋu, dee kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ kulɛ jek. Ɛ lo̱n ɛmɛ di̱t rɔɔd thiec ɛ tɛk kɛ tha̱a̱ŋ wecnɛ. Ten Commandment ni ŋuɔ̱n kä wi̱i̱ pa̱m Sinai. Ɛŋu ci Mɛthia lɛ ben ɔ kä ti Ten Commandment ti thi̱n, ɛmɛ nyuth ni ji̱ ɣöö nɛ. Ten Commandment ti tëëkɛ mi göörkɛ ni jɛ ɣöö bikɛ ji̱ keec kɛ jɛ. But ni kä ɣöö ŋut kɛ mi kɛp kɛ, a lo̱ ci kɛ kɛp. Kä ki̱n Mɛthia jek ŋut ti kɛ diw. A lo̱ mi ci kɛ jek. Kä ji̱n lo̱k Mɛthia ti kɛ diw. Ɛnɔnɔ. A la te ti mi ci kɛ kɛp, kä ci Mɛthia jek, ci pek ŋut ɛ ci thiaŋ. Nyɛn ya kulɛ wä Mɛthia puɔ̱ny jɛn pek ŋut ɛ. Kɛ ɣöö mi wä kɔn wä jek. Duŋni ɣöö tëëkɛ mi la thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la mi la thia̱k jɛnɛ. Ram mi cikɛ tiit kɛn te ti kɛn ŋut ɛ ti la Kuoth ɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ bɛ rɔ mal nyuɔ̱thɛ. Ram mi tiit kɛ kɛn ŋut ɛ ti ɛ kuël ɛ kui̱ny ni Mɛthia la Kuoth rɔ mal a nyuth jɛ ɛlɔ̱ŋ. Bä kɔn ka̱m duɔ̱ɔ̱r wanɛ mɛ. Mɛn bä ka̱m kɔn ɛ bok mi ca gɔ̱r kä Lät Jaakni. Lät Jaakni ciök 10 bɛth 1 wänɛ kä bɛth 3. Ala mɛn go̱o̱rɛ banɛ guic thi̱n jɛnɛ. Kɛ mɛ cä larɛ. Ɛ ɣöö ala ŋuɔ̱t gua̱n nan naŋ wäl. Ram mi tiit kɛ ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ nath. Ala ram mi tiit kɛ cär ta̱a̱dɛ kɛ ram mi la fasting la ja̱ lät. Alo la rɔ duecɛ piny, la rɔ duecɛ piny ɛlɔ̱ŋ kɛ fasting. La wi̱i̱ a tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi la Kuoth rɔ wi̱i̱ a nyuth jɛ kɛ jɛ ram mɔ. Alo mi lätdɛ ca jɛ wi̱i̱ a kuɛn kɛ la baŋ, la jɛ a kuɛn kɛ la ɣöö mi cäŋ lätdɛ nɛmɛ ɛ kui̱cɛ. Jɛn bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ba nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi la mal a tuɔɔk. Canɛ jɛ min kuɛn kä Lät Jaakni. Ciök 10. Ciök 10 bɛth 1 wänɛ kä bɛth 3. Ma latdɛ jɛ nɛ. Tëëkɛ wut mi te kä Caesarea, mi cɔal i̱ Cornelius, mi la kuäär la këëri ti kuɔr tin ŋa̱ckɛ kɛ ciötdiɛn cɔal i̱ buɔ̱n Italy. Jɛn ɛ ram mi ci lɔcdɛ ka̱m Kuoth, kä luthɛ jɛ kɛnɛ ji̱ dhuaarɛ diaal. Kä jɛn la muɔcɛ naath tin can, kä la palä Kuoth ni ciaŋ. Kɛ cäŋ kɛl kɛ buɔ̱k ca̱ŋ, kɛ gua̱a̱th thaa 3, cu jiääk Kuɔth Nhial cuɛ jɔɔc kä jɛ kɛ nyuuth, cuɛ bɛ rɛc kä jɛ, cuɛ wee Cornelius. Ala ɣöö mɛn go̱o̱r kɔn ɛ wanɛ mɛ jɛnɛ. Ram ɛmɛ ɛn täämɛ wut mi cɔal i̱ Cornelius kui̱cɛ Mɛthia, but luthɛ Kuoth kɛpɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Ala ɣöö luthɛ Kuoth kä muɔcɛ nɛy ti can ce̱tkɛ mɛn ca gɔ̱r kä pekɛ nhiam. Mëë ci Kuoth ɛ nɛn ɛn ɛmɛ, ɛn ɣöö lät wut mi cɔal i̱ Cornelius lät ɛn ɛmɛ. Ala Kuoth la mal a thia̱k ɛ lo̱ŋ ɣöö bɛ rɔ mal reveal kä ji̱. Cɛ ji̱ bi kuɛn ɛ lo̱ mɛn ci la̱t i̱ derɛ wä jɔɔk baŋkä. Thank you. Dee kɔn gua̱nan dee kɔn a jiök, ci nɛ ji̱ luɔc tɛ luaac kɛ ɣöö kɛnɛ ti mi kukɛ reveal kä nɛy. Kɛnɛ ɣöö bi la̱t amɛn ci nɛ ɛ la̱t mi tëë mi ci nɛ ɛ la̱t ɛ gɔaa cäŋ la̱t nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. And then kä bi kɔp luɔc gɔɔydɛ. Ɛ mi kua gua̱a̱th mi te ni nyin kä gua̱a̱th mi ci rɔ lot. Nikɛ ɣöö duäc rɔ piny thi̱n run bɛ ji̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p mi bi duɔ̱ɔ̱p bi ŋa̱c kɛ jɛ. Wut mi cɔal i̱ Cornelius. Ɛ wut mi tëë wi̱i̱ nɛnɛ ti kuɔr, ɛ kuäär dec kɛ. Tëë wi̱i̱ nɛnɛ ti kuɔr, buɔ̱n mi cɔal i̱ buɔ̱n ji̱ Italy. Ɛnɔnɔ, buɔ̱n ji̱ Italy, la Italy mɛ kun nɛy la te thi̱n ɛ, ɛnɔnɔ. Kɛ tam ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ te kɛn kä Jerusalem, kɛ ɣöö ti Jerusalem tëë pinydiɛn. Ɛ wa jɛn, ɛ ram mi ci lɔcdɛ ka̱m Kuoth, inɔnɔ. Ala ɣöö luthɛ Kuoth, wi̱i̱n ca wi̱i̱ luthɛ Kuoth, ɛ. La kɔn a ji̱ kɛn ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth Nhial, la kɔn ɣä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth Nhial gɔw kɛn gaŋ kɛn tëk ran. Kä jakɛ raan kä ɣöö bi luth Kuɔth i̱ bi ŋa̱c, luthɛ Kuoth ɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t Kuɔth bɛ kɛ, bi rɔ kɛ kɛ mi jiääk. Ɛnɔnɔ. Ɛ wa wut ɛmɛ, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth Nhial ti̱i̱dɛ kɛ kiɛ luthɛ Kuoth. Kui̱cɛ Mɛthia. Ɛŋu cu tuɔɔk jɛ mɔ? Cua jiääk, cua jakä jɛ ni nhial. Cua jiääk, cua jakä jɛ ni nhial, cua jiääk nɛn. Ɛŋu ca lat kɛ jɛ mɔ? Canɛ jɛ min kuɛn kä bɛ 34 wä kä 43. 34 wä kä 43. Jɛnɛ. Cu Peter rɔ tuɔk kɛ mi ruacɛ wëë i̱, apuc, ala wanɛ mɛ mɛn go̱o̱r kɔn, wut mi cɔal i̱ Cornelius. Ram mi luth Kuoth, kä la muɔcɛ nɛy ti can, but kui̱cɛ Mɛthia. Alo jɔɔc ɛ ɣöö kɛpɛ Ten Commandment ɛn tämɛ alo thilɛ mi te kɛ diw kä jɛ. But kui̱cɛ Mɛthia. Ɛ wa mëë cɛ tuɔɔk inɔ cɛ nyuuth yɛ ben kä jɛ mi ci kuɛn history kɛɛliw la jɛ wiac jɛ ca Peter, ca Peter wä moc kɛ nyuuth kui̱cɛ mi bä kä ca ram moc kɛ nyuuth kui̱cɛ mɛ. Ɛn te jiɛn Peter mɛ kuɛ wä kut Cornelius. Kä 34 wä kä 43. Ɛ jɛn inɛ. Cu Peter rɔ tok kɛ mi ruac ɛ wee i̱, ɛ puc, cä jɛ ŋa̱c in ɣöö ci Kuoth naath dääk. Kä duŋ a ɣöö rɛy döri diaal ram mi luth jɛ kä lät cuŋ bɛ jɛ nhɔk. Ram mi luth jɛ kä lät cuŋ, ala lät ni cuŋni kɛnɛ luth. Ɛ ɣöö ala ŋuɔ̱t Kuɔth ɛn cɛ lar ɣöö cu nɛmɛ lät. Ɛ wanɛ mɔ jɛ la cɔal kɛ di, ɛ jɛ la cɔal kɛ lät ni cuŋni. Ɛn tämɛ wun mi cɔal i̱ Cornelius. Ala ɣöö jɛ lät ɛ cuŋ, lät ni cuŋni mɛ lät ɛ cuŋ ɛ jɛ. Luth ɛ Kuoth, ala ɣöö moc ɛ Kuoth ɛ luaac kɛ tin diaal ɛn ci Kuoth kɛ lar kä pek in nhiam. Lakin ca jek tëëkɛ mi te diw kä jɛ. But ɛ ɣöö tëëkɛ mi te diw kä jɛ. Cua go̱o̱r ɛn ɣöö ba kulɛ bɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn bɛ kulɛ wä. Rɛy kɛnɛ kɛ jɛ köö ci muc kɛ cikɛ bi la ba. Ɛ jɛn yi kɔn kulɛ nɛn wanɛ mɛ. Cɛ wee rɛy döri diaal ɛ Peter, cɛ wee ɣän cä jɛ ŋa̱c ɛ wee rɛy döri diaal ci Kuoth cɛ naath cɛ kɛ dɛɛk. Ci Kuoth cɛ naath cɛ kɛ dɛɛk. Ala jɛn mɛn cä gul jek kä jɛ ɛn Kuoth. Ɛ ɣöö ram mi luth jɛ kä lät cuŋ, bɛ jɛ nhɔk. Yɛn ŋa̱cɛ ruac mëë ca jakä ji̱ Israel. Kɛ lät na thuk tin gɔw kɛ kui̱ malä min bi kɛ Yecu Kritho mi la Kuäär ni Kuoth nɛɛni diaal. Ɛ ruac ɛmɔ cɛ däk rɛy Juda kɛɛliw, tuɔɔkɛ kä Galili, kɛ kɔr la̱k Jɔ̱ɔ̱n ëë cɛ la̱t. Kä ŋäc yɛn ɛn ɣöö ci Kuoth Yecu raan Nadharɛth yi̱r kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ kɛnɛ buɔ̱m. Kä cɛ wä gua̱thni diaal, lätdɛ ti gɔw, kä jakɛ naath kä gɔw gua̱thni diaal tëë te piny bumä gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ jɛ. Kä kɔn lapkɛ nëën kä ŋɔaani diaal tëë cɛ la̱t rɛy rööl Judia kɛnɛ Jɛruthalɛm, cikɛ jɛ näk kɛ ŋa̱pɛ wi̱i̱ jiaath. Kä duŋ a ɣöö ci Kuoth ɛ jiɛc kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni, kä cuɛ jɛ jakä jɔɔc, kä cɛ jɔɔc kä nɛy diaal, kä duŋ a ɣöö kɔn nɛy tëë ca mɛk ɛ Kuoth ala nëën. Kɔn ci nɛy mi̱th kɛ jɛ kɛɛl, kä ci nɛy maath kɛ jɛ kɛɛl, kɛ kɔr kä mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱w. Kä cuɛ kɔ la̱r ɣöö bakɔ ruacni Kuɔth la̱t naath, kä bakɔ ni̱n ɛ lat ɛn ɣöö ɛ jɛ ram min ci Kuoth ɛ kuany kɛ ɣöö ba luuk nɛɛni tin cik kɛnɛ nɛy tin ci li̱w. Ci göök diaal nëndiɛn lat ɛn ɣöö nɛy diaal tin ŋa̱th kɛ jɛ bikɛ päl dueer ɛ jek kɛ ciötdɛ. Ala nɛmɛ jɛ nɛ ci ben tuɔɔk mëë ci Peter, mëë ca ku jak kɛ ɣöö Peter kɛ thaa 3. Gua̱a̱th ɛn daan ɛn la mi̱eth la ja rial kɛ kä kɛ jɛ cuɛ wee la wee pal. Mi ciɛ kuɛn ni kä nyɛn verse 1 ɛn daan ɛ ku ben. Ɛnɔnɔ. Ca Cornelius ca nyuɔ̱th nyuuth kui̱c ɛmɛ. Ca Peter ca wä nyuɔ̱th nyuuth kui̱c ɛmɛ. So mëë ci Peter, mëë cɛ nyuuth mëë cɛ nɛn, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca nyuɔ̱th ley ti gɔw kɛnɛ ley ti jiäk, ca jiök i̱ näk ni kä mi̱thni. Ɛnɔnɔ. La Kuoth ku la loc ɛ kä dee mi ci gɔaa dee cam mi dee kä duɔ̱ɔ̱r mi nɛɛn ti ci gɔw thi̱n ɔ. Cua ku la jiök i̱ no. Kɛ kɔrɛ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ ben kä diɔ̱ɔ̱k ala tuɔ̱ŋ, ala tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan. Ɛn bi̱i̱ la ja lueec kɛ piny ni ala tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan. Ɛnɔnɔ. Jiök jɛ näk ni kä mi̱thi. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ala jɛn nyuɔth, ala tuɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan, nyuɔth kɛ ni jɛ ɣöö ala tuɔ̱ŋ ɣɔaa da̱ŋ ŋuan, tuɔ̱ŋ bi̱i̱ kä kɛ tuɔ̱ŋ ɣɔaa da̱ŋ ŋuan, tuɔ̱ŋ ɣɔaa da̱ŋ ŋuan ɛ ɣöö bi nɛy ti tɔ̱ ɛn ji̱ tuɔ̱ŋ ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. Ɛnɔnɔ. Nɛy tin cɔl yɛn kɛ unclean, bikɛ ben rɛy kuäärä Kuɔth ɛmɛ la ɣöö ciakɛ bi cɔl kɛ unclean. Ala nɛmɛ ci ruac ni jɛn kɛ unclean leni tɛn kɔn. Ala naath tin cual kɛ ji̱ Juudh tuɔɔk kɛ unclean. Ɛnɔnɔ. Ca kɛ nhök ɣöö bikɛ ben rɛy kuäärä Kuɔth, cuakɛ lɛ cɔl kɛ unclean. Ɛ jɛn ɛ cuɔr kulɛ bi jiɛc ɛ wee ɣän cä ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth cɛ na gul da̱a̱k. Kuoth cä ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ na gul da̱a̱k. Ɛn ɣöö ram mi luth jɛ kä lät cuŋ. Ɛ ram ɛmɔ la rɔɔdɛ reveal kä jɛ. Cɛ rɔɔdɛ reveal kä Cornelius ɛn tämɛ ram mëë tëëkɛ mi te diw kä jɛ. Rɔm ɛ tɛn commandment kɛ pekdiɛn. Lätdɛ te diaal ɛn kɔ̱kiɛn lakin kɛnɛ Messiah ŋa̱c, but mëë tekɛ diw kä jɛ cu ben ɛ Kuoth as soon as possible. Cu Kuoth ben as soon as possible. Cuɛ Cornelius cuɛ ben nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɛn kɛ jɛ. Kuoth ɛ ɣöö cɛ naath cɛ kɛ dɛɛk. Shalom. Ci Kuoth cɛ naath cɛ kɛ dɛɛk. Ram mi lät cuŋ kä luth jɛ. Ram ɛmɔ mi cäŋ kɛnɛ Mɛthia ŋa̱c la rɔɔda reveal kɛ jɛ. Inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn gɔɔy ŋukä, ɛ jɛn gɔɔy ŋut ɛ kɛnɛ luth gua̱nan, mi luth gua̱nan tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱nan ram mara reveal kä ji̱ lɔ̱ŋ. Inɔnɔ. Mɛ di mɛn ci la̱t. Deri gɔɔydɛ deri Yecu wä jek. Tëëkɛ bok dɔ̱diɛn wanɛ mɛ, mi ca chapter 11, kä verse 13 kɛnɛ 14. Kɛ jɛn the same book. Chapter 11 tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Verse 13 kɛnɛ 14 ɛ jɛn inɛ. Ɛ jɛn, kä cuɛ kɛ la̱t nin mëë cɛ nɛn jääk nhial cuŋä rɛy duëël ɛ wëë i̱, jäkni naath kä Yapa, kä Simon in cɔali Peter. Bi Simon in cɔali Peter bɛ wä ben. Inɔ, bɛ ji̱ ben la̱t ruac in ba kɛn ji̱. Bɛ ji̱ bi la̱t ruac in ba kɛn ji̱ yɛn a ji̱ ciëëndu diaal. Nɛn yɛn ɛ. Alo wut ɛmɛ rɔm mi ŋuɔ̱t da̱ŋ wɛl. But gulɛ jɔɔc i̱ tëëk ɛmɛ te dieu mi gulɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ. Mi kɛn ɛ jek. Tëëk ɛmɛ te dieu kä jɛ. Rɔm mi kä ŋädi nɛmɛ nyuth ɛn kɔn nɔnɛ. Ŋuɔ̱t gua̱n anɔ wɛl dee kɔn kɛ kɛp but ŋot ɛ tëëk ɛmɛ te dieu kä kɔn. Ala go̱o̱r kɔn Mɛthia. Mi kɛn Mɛthia, mi kɛn ro̱ŋ rɛydan, a ro̱ŋ rɛydan a gɔaa, bɛ ro̱ŋ rɛydan a gɔaa, ɛn ɣöö ŋuɔ̱t tekɛ thi̱n ŋuɔ̱nɛ kɛ ni wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai, kɛn ŋuɔ̱t gua̱n a naŋ wɛl, ŋuɔ̱nɛ kɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai, ka̱n Mɛthia ka̱n ni dap. But kɛ ɣöö ŋot ɛ tëëkɛ mi te diw, ɛ tëëkɛ mi te diw, kɛ ɣöö ci kɛn ŋuɔ̱t in a naŋ rɛy tëëkɛ mi do̱ra.